terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalalommi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de napassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkeda Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku massempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunnah duha, ikamatki. Kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunnah duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de nabang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakang. Siagi-siagi rulle jama. Iyako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Iyako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assara'e sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assara'e ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahang ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, makanja ladde. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. De namarigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama. Pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahaba'na. Makkeda Nabitta, "Dikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddawa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallao lisu ni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro piso monna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang latang mammukka ro. Untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe. Allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu. Iyami ko lesse matterru-terru ina husu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mamotoro to, iyana lesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisuangnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kila massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana. Ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bangnge pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sangnge tau malela, depa nabatta nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkeroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memang tiharo dasarna memang tiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napaue mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tassiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng penedditta komu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongngi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nala yolongngi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongngi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makalelleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang kedua makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, "Allah." Weh, dega kajili-jili mabe. Ah. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyopu idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ri patama. Tapi ri sesena tau de' namajetta, makanja ko ipalaiyoloi nia'e, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majettae, makanja ko tamai iyaro lapasna nia'e, okkui lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkuiro nia'e ilaleng, sehingga de' nallapaleng nia'e, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana rekko de' tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de' tisseng mabbasarae ri lalenna nia'e, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu nia'e tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de'. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de' namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pa mega toje tu tau iyami najamae naseng tuju. Iya najamae te sala maneng. Iya na de' napada najamae nasenni tama ranaka. Padahal de' napahangi, namolena de' tu sakada tuju toga. Ini yang banyak. Makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddese'e. Isaliwenna iyaro de' nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de' nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de' nasalah. Iya kokkui nataro de' to nasalah, mallempu bawangngi de' to nasalah, magai engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de'e nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de' nacocok to melli ko de' gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, Setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan. Daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memang manre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nassosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tae manre daging. Pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe, Pak, de napole ko sapingnge. Tania bettuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga toka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rena mana baik. Itu? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere te de na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. To? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnge tu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Maggerero, tuli manna to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, depa utama ko judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebboni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, Narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua bettuanna sala-sala iyako dua. Nalellung iya tu. De naccuri mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikode, laipakkuani, de napigaui, nacciori Nabitta. Pura manis mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleang napigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama leleangnge." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa namakkeda jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Woi, raka kedua ni, eh." Oh, nalellungi sija. Tapa, ola tu naparoko, napatoko, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkeda, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkeda, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakammani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai siraka, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro makkadde siki malai siraka nappa mattahiyya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi berarti langsung dua wala nappaka mattahiyya paccappureng. Tapasijilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda boy mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega, makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki benreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna nasaba pitai auratna. Iya aroanewe namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nassongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iya tu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iya tu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettengi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko ajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng malakat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapae, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei salisapae ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapae yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Ah, itu. Yo poro ne beka jaramo nasaleppang sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapala wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddesa makkeda nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, weddingngi palla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, ajarkan. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mo aleangnge tidak. Ngaja na kumunri nemang, Allahu Akbar. Weh, alino ni. Aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katutu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako siku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cai mopi maju. Cai ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji imang, disuruh mi maju. Gaga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lao masigi e. Maga na katalu meni je tu jongka na matanre appalana mulolongangnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya ketigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunraie tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De tu gaga melo koro, ko maneng mi massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iyako engka onrong makanja, yanna mo narekko pennoi, sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko, pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Siddi mani sap. De to na cocok, sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, "Ih, madodo pahalana." Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sap pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sap pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe, tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko diko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami sap pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamaah, iya ko sippa dua mi, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allah. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere'na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja na iya tala imang. Aja na iya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mu maju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkui tu gettangi lo munri. Nasaba de nawedding yakka pamimpin tau de ni jello. Kecuali le persilakkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang. Masanni alena makanja bacana, de ni persilakka tepalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpano ta subuh, subuh, misalnya, misalnya. Allah. De, makkedai Imam Syafi'i, gettangi. Magai, de nawedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu mpe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko de na kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu, makkuatu Imam Syafi'i. Wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imam sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de nakunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah de nakunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tanteng tong. Tangi tamu, tati takku. Iyanaro. Iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torrokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai. Tuli monro di mana-mana wae. Aga mana nabaca ya. Itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natteang Nabitta lao masigi'e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah haji nappa laloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de nappassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De nappassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iya ko meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pak, mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku massempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iya ko meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iya ko melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko de na bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakang. Siagi-siagi rulle jama. Iya ko tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Iya ko tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mo narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assarae sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assarae ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran, de namarigaga diundur, nasaba magai, pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, "Dikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat Isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddakwa mangaribi issa, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat Isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memetto setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallao lisu ni pangaruiwi, ingerrang sandalakmu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memettomi ro jama-jamanna ro setang latang mammukkaro, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemerrewa, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru inahusu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kila massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bangnge pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sangnge tau malela, depa nabatta nengka, mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai, maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memettiharo dasarna memettiro makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunraie minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam 1 minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasuwe majasa di katulu-tulu, matinro si. Katulu-tulu si. Magai, nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng peneddi takkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memeng, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongngi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, Allah, Allahu Akbar. Oh, be. Teppa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makaleleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang kedua, ketua makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyo pu idi, maega curita jaji. Tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ri patama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okkoi lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu batu. Allah Akbar. Magai, nasaba nappe usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de tissa mabbasarae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga me tapake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pak mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te salamaneng. Iya na de napada najamai nasenni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangngi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de'e nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 30 sebbu. Ah, makkedani, pabbellika balemu 30 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala. Makkedani, upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nassosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso te manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe apa, de napole ko sapingnge. Tania bettuanganna anu lairekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto engka mana hati nabalu. Coba rena mana baik. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tamasiki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tede na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. To? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. Dena bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnge tu sialina 50 sabbu ko iya tu. Maggerero, tuli manna to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, depa utama ko judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niasa tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebboni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nanyasengi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungi, tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua bettuanna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori imangnge, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkuani, de napigaui, naccori Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleang napigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de nallellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama leleang." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua, isalai yako dua. Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa namakkeda jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi siga." Tappa, ola tu naparoko, napatokko, nalellungi mange nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge taccori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakammani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai siraka, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura sikiaro makkadde siki malai siraka, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada, udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tapasijilingeng itu. Nah, ini penting, karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro? Jadi makkeda boy mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega, makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, ya toh? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iya tu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iya tu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko wajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, ya, ke sana, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau sali sapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei sali sapa'e ko watakkale. Amannya aja tapala yolo limatta, yolona sali sapa'e yonroi suju. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro ne beka jaramo nasalepa sarubanna tau. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau pa nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapala wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddese makkeda nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka to massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge wedding ipalla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja kan. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunrine mami. Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako siku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cai mopi maju. Cai ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji, Mak, disuruh mi maju. Aga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalana mulolongangnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya ketigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunraie tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng mi massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, "Ih, madodo pahalana." Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe, tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraie, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraie, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okki katabbere'na masala-sala. Magai, iyako jamaahna memang mo cocok ni, apa naissemmo. Iyopo mi apa nappakkulle pang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja napodangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkeda Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba de nawedding yakka pamimpin tau de ni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, de dipersilahkan, teppalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpado ta subuh, subuh, misalnya, misalnya, Allah, de, makkeda Imam Syafi'i, gettangi. Magai, de nawedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu mpe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko de na kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Syafi'i, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de nakunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah de nakunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tantentong. Tangi tamu, tati takku. Iyanaro. Iya namanya ka. Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torrokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai, toli monro di mana-mana wae. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya rae lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina, wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalaloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de napassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkeda Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku massempajang. De napahang ero makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai. Sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de nabang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macellai matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assarae sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assarae ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, dikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddakwa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallao lisu ni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro piso monna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang la temmammukkaro, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru inahusu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kilo massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, iya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bange pangolli, iya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sange tau malela, depa nabatta nengka, mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi idi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, Pak, magai, maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita matu. Pa makko memettiharo, dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napaue mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iyako mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng penedditta komu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memeng, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka, yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkadapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongi pu imang. Iyako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makalelleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang kedua makkuaro nappai mallaleng. Engka? Nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memeng najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyopo idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duanrupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okkiro patama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okkoi lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkiro niae ilaleng. Sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de tissa mabbasarae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga me tapake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangngi silahkan. Iya de namalkangngi aja tapasalai tau pigau'engngi nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pak mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju. Iya najamai te salah maneng. Iyana de napada najamai naseng tama ranaka. Padahal de napahangi namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak. Makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddese'e. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkada kega nasesuai hadis Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangngi, de to nasalah. Magai, engka maneng modal lelena. Tapi kega salah? Tau de nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 30 sebbu. Ah, makkadani, pabbellika balemu 30 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala. Makkadani upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan. Daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nassosso. Cica sitaung. ciceng 6 uleng atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na esso-esso te manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokko apa, de napole ko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokko to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere te de na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. To? Pagere ayam potongi. Oke, sena darongi. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnga tu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Maggerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ko judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niasa tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebbo ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakko bettuanganna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccuri imangnge, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, lai kode, lai pakkoane, dena pigaui, naccuri Nabitta, pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lai laporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleanna pigau. Biasana mallellung mi tauwe, iyopo iya de nallellung. Na bettuanganna salasai sisa pi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta, ilapor, "Ya Rasulullah, engka sijama lialliangnge." Ke Nabitta magai? Nasa purani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de, pura mani mabbere sallang nappa namakkeda de jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni, eh." Oh, nalellungi sija. Tapa, ola tu naparoko, napatoko, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkeda, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkeda, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro, makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada, udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala, nappaka mattahaya paccappureng. Tapasijilingeng itu. Nah, ini penting. Karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda, "Boe, mattungka tahayya tu." Iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung. Akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega, makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki benreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi, iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettengi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko ajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau sali sapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei sali sapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona sali sapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro ne beka jaramo nasaleppang sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau pa nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng metto mangkalinga pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tappa lo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, de ni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddese makkeda nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyasang, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, weddingngi palla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, ajarkan. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngajana kumunrine mang, Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako siku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cia layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cia layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cia mopi maju. Cia lako sa pertama padahal itu disuruh mancaji imang, disuruh mi maju. Gaga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lao masigi e. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalana mulolongangnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya katigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunraie tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iyako melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bangi tu kiri. De tu gaga melo koro, ko maneng mi massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iyako engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi, sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Siddi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe, tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Ka kama pi tena luppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masiji engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ni. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamaah, iya ko sippa dua mi, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bami. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuanna engka modal lele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa taniapa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mataru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak, pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, deni persilahkan, tepalena la yolo. Subuh, subuh, bakumparo, subuh, subuh, misalnya, misalnya, Allah, de, makkedai Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu mpe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Syafi'i, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tantentong. Tangi tamu, tati takku. Iyanaro. Iya namanya ka. Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana napperroko. Makkuaro ettana napettokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torrokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi, atau matengnga ladai, toli monro di mana-mana wae. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalaloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de nappassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De nappassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok'i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pak, mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku massempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai. Sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunnah duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko de'na bang cukup iqamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istiraha, yasengnge istiraha sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de' nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko de' gaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De' naimonrinna assara'e sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assara'e ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongngi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de' naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahang ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangngi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran, de'na marigaga diundur, nasaba magai, pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahaba'na. Makkeda Nabitta, bikene de' wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, ko engka paddakwa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomiro bawa jamanna, iya napura nakatabbere tae, tuli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrangi sandala'mu he, okkiro iyaro mola matu ko massu koe, okkoro laloko koro matu, okkiro mutaro pisomu onna, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomiro jama-jamanna ro setang latang mammukkaro. Untuk pekkoi carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iyako lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkeda ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupamo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kilo massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bange pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sange tau malela, depa nabatta nengka, mattaja wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattaja wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattaja wettuki tasipulung, pak magai, maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkeroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memettiharo dasarna memettiro makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memeng, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makaleleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang ketua, ketua makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pakliwe lessinna, makmum, maderri makkeda, "Allah." Weh, dega kajili-jili mabe. Weh, magai. Wedding sa ipake iyaro narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyo pu idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada, Allah, okkoniro a, iniakang usalli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de namajatta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majattae, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkoiro niae ilaleng. Sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajatta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de tissa mabbasarae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga me tapake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese' essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pa mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iyana de napada najamai nasenni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro de nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengngi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadisna Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangngi, de to nasalah. Magai, engka maneng modal lelena. Tapi kega salah? Tau de nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 30 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu 30 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i, kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso te manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe, Pak, de napole ko sapingnge. Tania bettuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Nabati. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, lima sampai tujuh ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere te de na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. Do? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnge tu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Maggerero, to lima nana to. Inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, depa utama ko judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tau iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahabat e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi iyaro sahabat biasa mabbere mi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua bettuangenna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccuri imangnge, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikode, laipakkuani, de napigaui, nacciori Nabitta, pura manis mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleang napigau. Biasana mallellung mi tauwe, iyopo iya de nallellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama leleang." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de, pura mani mabbere selleng nappa namakkeda jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni ya." Oh, nalellungi sija. Tapa, ola tu naparoko, napatoko, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tapasigilingang itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng lo. Jadi makkada boy mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega, makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki benreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, Iya tu talekkona makkunraie dari depan, iya he, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko ajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, ya, kesana, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau sali sapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei sali sapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona sali sapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro ne beka jaramo nasale passarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna, pabbere jama tama ranaka, kega? Nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapalo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddese makkeda nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makko tu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, weddingngi palla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, ajarkan. Engka tau makko tu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunrine mang, Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako siku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cia layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cia layolo, Pak. Engka di sujadanna igetta layolo cia mopi maju. Cella ko saf pertama, padahal itu disuruh mancaji imam, disuruh mi maju. Gaga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi e. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongangnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna saf pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya ketigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi saf pertamanya makkunraie tu imonriwi. Saf pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng mi massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi meni saf. De to na cocok, sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro, jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge saf pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu saf pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe, tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada iyaro tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa dua mi, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraie, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraie, iya aroanewe, yoloi cedde imanna. Makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bami. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuanna engka modal lele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa taniapa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo monri. Nasaba de nawedding yakka pamimpin tau de nijello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang. Masanni alena makanja bacana, de dipersilahkan, teppalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpado, subuh, subuh, misalnya, misalnya. Allah, de, makanya mama, Imam Tasapi, gettangi. Magai, de nawedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu pe engka yaseng ada, iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko de na kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Tasapi, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de nakunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah de nakunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tanteng tong. Tangi tamu, tati takku. Ah, iya namanya kah? Ah, itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, ah, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai, tuli monro di mana-mana wai. Aga mana nabaca ya, ah, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, wette lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalaloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de nappasusakka, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekka anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-shalatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-shalatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pak, mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku wassempajang. De napahang ero makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunnah duha, ikamatki. Kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunnah duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de nabang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakang. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe, gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onroanna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assara e sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assara e ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat Isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, makanja ladde. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran, dena marigaga diundur, nasaba magai, pura Nabitta massempajang Isya, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana, makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat Isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang Isya na tauwe, ko engka paddawa mangaribi Isya, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat Isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere tae, tuli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro piso monna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang latang mammukka ro. Untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerrang takkalupa, maringerrang takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilai ni Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupamo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kila massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bange pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sange tau malela, depa nabatta nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai, maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, mako memettiharo dasarna memettiro makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam 1 minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasuwe majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai, nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng penedditta komu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nala yolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makaleleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang kedua, makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, "Allah." Weh, dega kajili-jili mabe. Weh, magai. Wedding sa ipake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memeng najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo pu idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, "Allahu Akbar," nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada, "Allah," okkoniro a, "iniakang usolli farda salati duhri." Okkiro ipatama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majettae, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okkoi lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkiro niae laleng. Sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Itu marajing. Tapi, iyako de tissa mabbasa arae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iyatu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pa mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju. Iya najamai te sala maneng. Iya na de napada najamai nasenni tama ranaka. Padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak. Makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engka na kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro de na sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara sholat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangngi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de'e nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imanta Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memang manre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nassosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tae manre daging. Pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe apa, de napole ko sapingnge. Tania bettuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe? Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, lima sampai tujuh ekor. Iyako lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rena mana baiwi. Itu? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de' wattiangngi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tede na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. Do? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iyatu. De' na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnga itu sialina 50 sabbu ko iyatu. Maggerero, tuli manna to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, de'pa utama ko judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana de'na nadapi Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de' nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de' tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko de'pa tapura takbiratul ihram, natokkong na imangnge. Aja tosi talellungngi, tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua bettuanna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De' naccuri imangnge, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikode, laipakkuani, de' napigaui, naccuri Nabitta. Pura manis mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelleanna pigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de' nalellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lelleangnge." Ke Nabitta magai, nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de', pura mani mabbere selleng nappa namakkeda de' jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de' napahangi. Mega do, engka tau de' napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija." Tappa, oh, latu naparoko, napatokko, nalellungi mange nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge taccuri. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappa si mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada, udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tapasigilingang itu. Nah, ini penting, karena ini yang sering keliru. Makko maneng lo. Jadi makkeda, "Boe, mattungka tahayya tu." Iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? De' nibilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de' tona batal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de' nasongko, de' namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, ya toh? Aja takkada iya nengka tau massempajang de' nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iya tu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi? Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iya tu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iya tu. Tapi de' to gaga ko ajo de', kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, ya, ke sana, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau sali sapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei sali sapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona sali sapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro ne beka jaramo nasaleppang sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memenna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapala wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo nateka jili-jili, de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga, ko de gaga. Jadi, iyanaro namassu, tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko Pu Imang naroko. Padahal engka haddesa makkada, nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama, tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, weddingngi palla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja ka. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mo aleangnge tidak. Ngaja na kumunrina imang, Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papaddiri, sujud sinasa mako siku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannennae ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cia laiyolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cia laiyolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta laiyolo, cia mopi maju. Cia lako sa pertama, padahal itu disuruh mancaji imang, disuruh mi maju. Aga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lao masigi e. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongangnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya katigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunraie tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng ni massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Siddi meni sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe, tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekkoni ko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraie, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraie, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Engka tu Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ku iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuanna yang kamu dalele, iya ku iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui kata bere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli kata bere. Allah. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya kata bere na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magi ro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja na iya tala imang. Aja na iya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Tasyafi, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mu maju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkeda Imam Tasyafi, ko makkui tu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilakkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak, pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, deni persilakka, tepalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpano ta subuh, subuh, misalnya, misalnya, ayo, Allah, de, makkeda Imam Tasyafi, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu pe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Tasyafi, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tanteng tong. Tangi tamu, tati takku. Iyana, iyana maega. Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri itu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai, tuli monro di mana-mana wai. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya rae lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah haji nappa laloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de nappassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De nappassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkeda Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku wassempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai. Sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunnah duha, ikamatki. Kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunnah duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de nabang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, salat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onroanna setangnge masompa. Makkotoro narekko macellai matanna essoe, gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assarae sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assarae ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, makanja ladde. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama. Pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, "Dikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddawa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomiro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro piso monna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomiro jama-jamanna ro setang latang mammukkaro, untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mamotoro. Biasaki mamotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kila massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana. Ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bangnge pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sengnge tau malela, depa nabattai nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkeroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napaue mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng penedditta komu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memeng, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongngi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nala yolongngi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongngi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makalelleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang ketua, ketua makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, "Allah." Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sa ipake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memeng najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyopo idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja ko ipalaiolo iniae, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okkoi lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkoiro niae ilaleng. Sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masalah-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de tisseng mabbasa Ara'e ri lalenna nia'e, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iyatu nia'e tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pa mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iya na de napada najamai naseng tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak. Makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkeda, "Shollu kama raaitumuni usolli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddese'e. Isaliwenna iyaro de nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadis Nabitta makkeda, "Shollu kama raaitumuni usolli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro de to nasalah, mallempu bawangi de to nasalah, magai engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi e, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi iyaro nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memang manre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nassosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso te manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe apa, de napole okko sapingnge. Tania bettuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rena mana baik. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere te de na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. Do? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iyatu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitang itu sialina 50 sabbu ko iyatu. Maggerero, tuli manna to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ko judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebboni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua, bettuanna sala-sala iyako dua. Nalellung iya tu. De naccuri mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi, nara nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkuani, dena pigaui, nacciori Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelleanna pigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de nallellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lelleangnge." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda, "Dua, dua isalai yako, dua." Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa namakkeda de jamai. Makkeda Nabitta, "Dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu." Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, masalahnya. Pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija." Tapa. Ola tu naparoko, napatoko, napa, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro. Engka tau panrita makkeda, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkeda, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tapasigilingang itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda, "Boe, mattungka tahayya tu." Iya tu tahayya e tacciorie imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki benreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna nasaba pitai auratna. Iya aroanewe namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettengi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko ajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko suju'i, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, ya, kesana, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau sali sapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei sali sapa'e ko watakkale. Amannya aja tapala yolo limatta, yolona sali sapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro ne beka jaramo nasaleppang sarubanna tau. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iyami ko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tappa wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa matu baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddese makkeda nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, weddingngi palla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, ajarkan. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mo aleangnge tidak. Ngaja na kumunri nemang, Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katutu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sina sama ko siku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cai mopi maju. Cai ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji, Mak, disuruh mi maju. Aga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lao masigi e. Maga na katalumuni je tu jongka na matanre appalana mulolongangnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya ketigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai iya sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai itu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge saf pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah. Tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu saf pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkeda iyaro tolloe, tettoko ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko diko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamaah, iya ko sippa dua mi, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allah. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere'na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napahang makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkui tu gettangi lo munri. Nasaba de nawedding yakka pamimpin tau de ni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak, pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, de ni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpado ta, subuh, subuh, misalnya, misalnya, Allah, de, makkedai Mama Imam Syafi'i, gettangi. Magai, de nawedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu pe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko de na kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Syafi'i, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de nakunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah de nakunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tantentong. Tangi tamu, tati takku. Iyanaro. Iyana maega. Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri itu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkonna, depa nalettu bacata idi, atau matengnga ladai, tuli monroni mannawa-nawai. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, wette lasuna idi yanre. Iya rae lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra, wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina, wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah haji nappa lalommi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de nappassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De nappassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pak, mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku massempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang. Bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istiraha, yasengnge istiraha sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunna, yaseng sempajang sunna mutlak. Sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakang. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mo narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyanatu yaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assara'e sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assara'e ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai? Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, dikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddakwa mangaribi issa, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge maega kaidah. Banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang. De wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallao lisu ni pangaruiwi, ingerrang sandala'mu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang la tamammukka ro. Untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemerrewa. Allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu. Iyami ko lesse matterru-terru inahusu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kilo massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bangnge pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sangnge tau malela, depa nabatta nengka, mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai, maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memettiharo dasarna memettiro makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunraie minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam 1 minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasuwe majasa di katulu-tulu, matinro si. Katulu-tulu si. Magai, nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng penedditta komu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memeng, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu riasena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongngi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkadapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imam makaleleang, malampe ladde i ana. Allah Akbar. Yang kedua makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwe lessinna, makmum, madari makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyo pu idi, maega curita jaji. Tellu bata pelo cappu. Nappaki tama, langsung Allahu Akbar. De name jaji. Iyanatu ampai, okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ri patama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja ko ipalaiolo iniae, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okkoi lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marejing. Tapi, iyako de tissa mabbasarae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga me tapake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pak mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te salamaneng. Iyana de napada najamai nasengngi tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengngi, narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadisna Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro de to nasalah, mallempu bawangngi de to nasalah, magai engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Tasyafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi e, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nassosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso te manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe apa, de napole ko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rena mana baik. Itu? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkedama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere te de na bismillah. Nagere ko 30 mi sebbu, nalokko pani na narekko ulunna. To? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkeda siaga nasa 30 sebbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Naseng siaga, naseng 2 kilo sitengnga itu sialina, 50 sebbu ke itu. Maggerero, tuli manenna to. Inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, de'pa utama ko judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana de'na nadapi Fatihana imangnge, maka massebboni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de' nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de' tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko de'pa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua bettuanna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De' naccuri imangnge, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkuani, de' napigaui, naccuri Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelleang napigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de' nallellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lelleangnge." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de'. Pura mani mabbere selleng nappa namakkeda de' jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de' napahangi. Mega do, engka tau de' napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni, eh." Oh, nalellungi sija. Tappa, ola tu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange, nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkeda, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkeda, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge taccuri. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tapasijilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda, "Boe, mattungka tahayya tu." Iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? De' nibilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi, iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de' to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada ya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, ya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettengi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu na padang tenae makkoe, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko wajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, ya, ke sana, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei salisapa'e ko watakkalewe. Amannya, aja tapalaiyoloi limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro laiyolo. Syuk. Itu. Iyo poro ane beka jaramo nasaleppang sarubanna tau. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iyami ko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau pa nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memenna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapalo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iyatu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddese makkeda nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, weddingngi palla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja ka. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunri nemang, Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako siku. Itu ndak boleh. Sholat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau tuli mannennae ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rajji, Pak. Terutama itu cai layolo. Wah, rajji, Pak. Mega tu tau cai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cai mopi maju. Cai ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji imang, disuruh mi maju. Aga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi. Maga na katalu meni je tu jongka na matanre appalana mulolongange. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya ketigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunraie tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi, sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, "Ih, madodo pahalana." Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe, tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko diko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa dua mi, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere'na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa taniapa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko de'ni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, de'ni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkeda Imam Syafi'i, ko makkui tu gettengi lo munri. Nasaba de nawedding yakka pamimpin tau de'ni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, de'ni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpado ta subuh, subuh, misalnya, misalnya. Ayo, Allah, de, makkeda Imam Syafi'i, gettengi. Magai, de nawedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu mpe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko de na kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Syafi'i, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de nakunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah de nakunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tanteng tong. Tangi tamu, tati takku. Ah, iyanaro. Iya namanya kah? Ah, itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, ah, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torrokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai, tuli monro di mana-mana wae. Aga mana nabaca ya, ah, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya rae lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalaloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De' to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de' najamai anakna, hanya salat. Iyako de' nappuasa, de' nappassu sekke, de' namenre Makka anakta namo mampu, de' nicalla tau matoae. De' nappassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de' najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku massempajang. De' napahang ero makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai. Sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de nabang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna, masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Iyako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Iyako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko de gaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubba'i matanna essoe, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onroanna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assara'e sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assara'e ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, Tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi salat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, dikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejjing napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddakwa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallao lisu ni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro piso monna e, pura mogo. Nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang la temmamukkaro. Untuk pekkoi carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe. Allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu. Iyami ko lesse matterru-terru ina husu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupamo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kila massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, iya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bange pangolli, iya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sange tau malela, depa nabatta nengka, matajau wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi idi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, Pak, magai, maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memang tiharo dasarna memang tiro makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunraie minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam 1 minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasuwe majasa di katulu-tulu, matinro si. Katulu-tulu si. Magai, nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu akbar ka-34, Tadde maneng penedding takkomu narekko motokko, ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali tu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade to tu. Pangka meto tu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu riasena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri langgar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongngi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongngi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkadapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongngi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makaleleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang kedua makkuaro nappai mallalang. Engka, nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ha. Weh, magai. Wedding sa ipake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyopo idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duanrupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okkiro ipatama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majettae, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okkoi lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkiro niae ilaleng. Sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu batu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de tissa mabbasarae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga me tapake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pak mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te salah maneng. Iya na de napada najamai naseng tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka tokko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka, Bo, tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkedani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangngi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 30 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu 30 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan. Daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nassosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tae manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe, Pak, de napole ko sapingnge. Tania bettuanganna anu lairekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga sanna ro, Bu? Nabati. Cuma saya pernah juga, biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Itu? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangngi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tede na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. To? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnge tu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Maggerero, tu lima nana to. Inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, depa utama ko judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niasa tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebbo ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua bettuanganna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori imangnge, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkuani, de napigaui, naccori Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleang napigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de nallellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama leleang." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de, pura mani mabbere selleng nappa namakkeda jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija." Tappa, ola tu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange, nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkeda, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkeda, tetap disahkan Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tapasigilingang itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda boy mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega, makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakkoi. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna nasaba pitai auratna. Iya aroanewe namo pita maneng ulua'na, de tona batal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko iya tu, tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iya tu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko wajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau sali sapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei sali sapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona sali sapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro ane beka jaramo nasalepa sarubanna tau. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapala wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, de ni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddesa e tania haddesa sempajang, haddesa laomi masigi e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi laiyolongi imangnge engka ko masigi e, iya tu tau wedding laiyolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddesa makkada nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, weddingngi palla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja ka. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mo aleangnge tidak. Ngaja na kumunrine mang, Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako suku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai laiyolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cai laiyolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta laiyolo, cai mopi maju. Cai ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji imang, disuruh mi maju. Gaga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu mallala pole bolamu lao masigi e. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalana mulolongangnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya katigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunraie tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iyako melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bangi tu kiri. De tu gaga melo koro, ko maneng massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iyako engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Siddi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, "Ih, madodo pahalana." Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe, tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraie, iya aroanewe yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katadderei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah, natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuanna engka modal lele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okki katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Ya katabbere na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja na iya tala imang. Aja na iya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkeda Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba de nawedding yakka pamimpin tau de ni jello. Kecuali le persilakangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, de dipersilakan, teppalena la yolo. Subuh bakumpano ta subuh, misalnya, Allah, de, makkeda Imam Syafi'i, gettangi. Magai, de nawedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu mpe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko de na kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Syafi'i, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de nakunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah de nakunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tantentong. Tangi tamu, tati takku. Iyanaro. Iya namanya ka. Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya rae lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalaloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de nappassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De nappassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pak, mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku massempajang. De napahang ero makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de nabang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Iyako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Iya ko tulle jamai 200, tajamai 200, ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onroanna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onroanna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assarae sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assarae ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambatna ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama. Pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahaba'na. Makkeda Nabitta, "Dikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejjing napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddakwa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomiro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandala'mu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomiro jama-jamanna ro setang la temmamukkaro, untuk pekkoi carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mamotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisuangnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupamo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada ki lo massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bange pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sange tau malela, depa nabatta nengka, mattaja wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattaja wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattaja wettuki tasipulung, pak magai, maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memang tiharo dasarna memang tiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongngi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongngi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Teppa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka, yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongngi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makalelleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang kedua, kedua makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ah. Weh, magai. Wedding sa ipake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyo pu idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de' namajatta, makanja kui palaiyolo nia'e, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majattae, makanja ko tamai iyaro lapasna nia'e, okkui lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkuiro nia'e ilaleng, sehingga de' nallapaleng nia'e, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana rekko de' tamajatta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de' tissa mabbasarae ri lalenna nia'e, idi mani bawang bicara aga me tapake. Nasaba iya tu nia'e tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese' essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de'. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de' namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pa mega toje tu tau iyami najamae naseng tuju, iya najamae te sala maneng. Iyana de' napada najamae nasenni tama ranaka, padahal de' napahangi, namolena de' tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangi, de to nasalah. Magai, engka maneng modal lelena. Tapi kega salah? Tau de nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 30 sebbu. Ah, makkadani, pabbellika balemu 30 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala. Makkadani upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, Setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan. Daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonri mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso te manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe, Pak, de napole ko sapingnge. Tania bettuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere te de na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. To? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnga tu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Maggerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, depa utama ko judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebboni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi, iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua bettuanna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori imangnge, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkuani, de napigaui, naccori Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelleang napigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de nallellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lelleang." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa namakkeda jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija." Tapa, ola tu naparoko, napatoko, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkeda, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkeda, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge taccuri. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng. Tapasijilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkada, "Boe, mattungka tahayya tu." Iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega, makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi, iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi? Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettengi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko ajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng malakat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapae, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei salisapae ko watakkalewe. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapae yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Ah, itu. Yo poro ane beka jaramo nasaleppa sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tappa lo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, de ni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti, matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili, de tiga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu, tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddese makkeda, nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, weddingngi palla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, ajarkan. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngajana kumunrine mang, Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako suku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cai layolo, Pak. Engka di sujadanna igetta layolo, cai mopi maju. Cai ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji, Mak, disuruh mi maju. Gaga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Nabelamu je tu malala pole bolamu lo masigi e. Maga nakatellu meni je tu jongka na matanre appalana mulolongangnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya ketigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunraie tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iyako melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De tu gaga melo koro, ko maneng mi massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onrong makanja, yannamo narekko pennoi, sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao benre 100 metere. Siddi mani sap. De to na cocok, sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro, jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sap pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sap pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe, tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami sap pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa dua mi, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna. Makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bami. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa taniapa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak, pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, deni persilahkan, tepalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpano ta subuh, subuh, misalnya, misalnya, Allah, de, makkedai Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu pe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu, makkuatu Imam Syafi'i. Wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imam sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de nakunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah de nakunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tanteng tong. Tangi tamu, tati takku. Iyanaro. Iya namanya ka. Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi atau matengnga ladai. Toli monro di mana-mana wae. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi'e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasunai dianre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina, wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappa laloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de nappasusakke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De nappasusakke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai, mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iya ko meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pak, mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku massempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iya ko meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iya ko melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Iya ko tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Iya ko tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onroanna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onroanna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assarae sanna ko nappe me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assarae ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran, de namarigaga diundur, nasaba magai, pura Nabitta massempajang Isya, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere sellang, gilingi podangi sahaba'na. Makkeda Nabitta, "Bikene de wakkitaurengngi untuk ummakku, marejjing napigau makkuewe, justru ini sholat Isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang Isya na tauwe, ko engka paddakwa mangaribi Isya, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat Isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomiro bawa jamanna, iya napura nakatabbere tae, tuli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro piso monna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomiro jama-jamanna ro setang la temmamukkaro. Untuk pekkoi carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupamo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kila massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, iya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bangnge pangolli, iya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Ento, iya sengnge tau malela, depa nabatta nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi idi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai, maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memang tiharo dasarna memang tiro makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawe iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Teppa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Makanya ko meloki amang, usahakangi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makaleleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang kedua, makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pakliwa lessinna, makmum, maderri makkeda, "Allah." Weh, dega kajili-jili mabe. Weh, magai. Wedding sa ipake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyo pu idi, maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama, langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda, Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majettae, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkiro nia ilaleng. Sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nappe usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de tissa mabbasa ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang bicara agame tapake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese' essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pa mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iyana de napada najamai nasenni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro de nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengngi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangngi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de'e nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 30 sebbu. Ah, makkedani, pabbellika balemu 30 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala. Makkedani, upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso te manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe apa, de napole ko sapingnge. Tania bettuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, lima sampai tujuh ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tede na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. Do? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnge tu sialina 50 sabbu ko iya tu. Maggerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ko judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niasa tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebbo ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahabat e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi iyaro sahabat biasa mabbere mi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua bettuanna sala-sala iyako dua. Nalellung iya tu. De naccuri mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, lai kode, lai pakkuani, dena pigaui, nacciori Nabitta, pura manis mas bere sallang Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lai laporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleanna pigau. Biasana mallellung mi tauwe, iyopo iya de nallellung. Na bettuanganna selesai sisa pi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka si jama leleangnge." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de, pura mani mabbere sallang nappa namakkeda jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni ya." Oh, nalellungi sija. Tapa, ola tu naparoko, napatoko, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tapasigilingang itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda boy mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki benreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Na iya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iya ko pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de tona batal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka ima de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iya tu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iya tu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulua'na pada antenae makkoe, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko ajo de, kumiro kampung na tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, ya, ke sana, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau sali sapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei sali sapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona sali sapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro ane beka jaramo nasaleppang sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna, pabbere jama tama ranaka, kega? Nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi mega ni ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memenna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tappa lo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, de ni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili, de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu, tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddese makkeda, nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka to massempajang makko tu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge wedding ipalla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja kan. Engka tau makko tu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunrine mami. Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako suku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannennae ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cia laiyolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cia laiyolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta laiyolo, cia mopi maju. Cia ko sa pertama, padahal itu disuruh mancaji imang, disuruh mi maju. Gaga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi e. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalana mulolongange. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya ketigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunraie tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng mi massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to na cocok, sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro, jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe, tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami saat pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa dua mi, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraie, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraie, iya aroanewe, yoloi cedde imanna. Makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko kataberei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bami. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, Iya ko jamaahna memang mo cocok ni, apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakkulle pang, iya mi nakalasiang. Pak magai makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Nakalasi Allah. He, magiro wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa taniapa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja napodangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mataru-taru la yolo. Makkeda Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak, pole, misalna engka pole Juppandang, masani alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpado, subuh, subuh, misalnya, misalnya, Allah, de, makkeda Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah, nasaba magai. Engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu pe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Syafi'i, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tantentong. Tangi tamu, tati takku. Iyana, iyana maega. Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai, tuli monro di mana-mana wae. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk nattiang Nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, wette lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakkai ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalaloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de nappassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De nappassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok'i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pak, mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku wassempajang. De napahang ero makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai. Sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunnah duha, ikamatki. Kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunnah duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de nabang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakang. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mo narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macellai matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assarae sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assarae ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnga'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi, makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama. Pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, "Bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddawa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere tae, tuli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro piso monna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang latang mammukka ro. Untuk pekkoi carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe. Allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu. Iyami ko lesse matterru-terru ina husu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerrang takkalupa, maringerrang takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kila massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bange pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sange tau malela, depa nabatta nengka, mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi idi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai, maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita matu. Pa makko memettiharo, dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam 1 minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tassiwenni. Purani moto nasuwe majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng penedditta komu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao adio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongngi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongngi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongngi pu imang. Iyako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makalelleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang kedua, makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pakliwe lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Weh, magai. Weddissa ipake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memeng najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyopo idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okkiro ipatama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majettae, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okkoi lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkiro nia ilaleng. Sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nappe usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de tissa mabbasa arae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara agame tapake. Nasaba iyatu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangnge silahkan. Iya de namalkangngi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pa mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iyana de napada najamai nasenni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Shollu kama raaitumuni usolli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro de nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkada kega nasesuai hadisna Nabitta makkada, "Shollu kama raaitumuni usolli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangngi, de to nasalah. Magai, engka manemmo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye, baleku. Siaga belukengngi? 13 sebbu. Ah, makkadani, pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala. Makkadani upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, atau modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Cica sitau. ciceng 6 uleng atau 1 kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na esso-esso te manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokko apa, de napole ko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokko to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rena mana baik. Ento? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide, engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere te de na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko panina, narekko ulunna. Do? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnge tu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Maggere ro, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, de potama ko judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niasa tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi iyaro sahaba'e biasa mabbere mi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iyako sidappeni tappa napakkoi bettuanganna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccuri mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, lai kode, lai pakkoane, de napigaui, naccuri Nabitta. Pura manis mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lai laporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelleanna pigau. Biasana mallellung mi tauwe, iyopo iya de nallellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lelleangnge." Ke Nabitta magai, nasepurani lau kode, makkeda dua, dua, isalai yako, dua. Jamai, tapi de, pura mani mabbere sallang, nappa na makkeda de jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, masalahnya. Pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, wai, raka kedua ni ya. Oh, nalellungi sija. Tapa. Ola tu naparoko, napatoko, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro. Engka tau panrita makkeda, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkeda, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tapasigilingang itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng lo. Jadi makkeda, "Boe, mattungka tahayya tu." Iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega, makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Na iya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iya tu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi? Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iya tu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko ajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai ye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, ya, ke sana, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei salisapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro ne beka jaramo nasaleppang sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba ustaz, engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai, meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Nasa meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memenna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tappa lo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo nateka jili-jili de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddese makkeda nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, weddingngi palla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja ka. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngajana kumunri memang Allah. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papaddiri, sujud sinasa mako siku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cai mopi maju. Cai lako sa pertama padahal itu disuruh mancaji, Mak, disuruh mi maju. Gaga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lao masigi e. Maga na katalu meni je tu jongka na matanre appalana mulolongangnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya katigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunraie tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai syarat. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng mi massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Siddi mani sap. De to na cocok, sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro, jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe, tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero te masiji engka? Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko ciako mappangewang magampang. Asijako lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamaah, iya ko sippa dua mi, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraiye, tetap berdiri salurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna. Makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bami. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni, apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak, pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpano ta, subuh, subuh, misalnya, misalnya, Allah, de, makkeda Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah, nasaba magai. Engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu pe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Syafi'i, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tanteng tong. Tangi tamu, tati takku. Iyana, iyana maega. Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai, toli monro di mana-mana wai. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, wette lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalaloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de nappasusakka, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De nappasusakka anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku massempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai. Sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunnah duha, ikamatki. Kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunnah duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup iqamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istiraha, yasengnge istiraha sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakang. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe, gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onroanna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onroanna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assara'e sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assara'e ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnga'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahang ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, makanja ladde. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama. Pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, "Bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddawa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomiro bawang jamanna, iya napura nakatabbere tae, tuli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrangi sandala'mu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro pisomu onna e, pura mogo. Nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomiro jama-jamanna ero setang latang mammukkaro. Untuk pekkoi carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iyako lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkeda ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerrang takkalupa, maringerrang takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kila massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bangnge pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sangnge tau malela, depa nabatta nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai, maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memettiharo dasarna memettiro makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam 1 minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasuwe majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng penedditta komu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memeng, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongngi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongngi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Teppa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka, yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongngi pu imang. Iyako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makalelleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang kedua, kedua makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pakliwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Weh, magai. Wedding sa ipake iyaro narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memeng najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyopo idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada, Allah, okkoniro a, iniakan usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de namajatta, makanja ko ipalai yolo iniae, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majattae, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkiro niae ilaleng. Sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajatta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de tissa mabbasa Ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga me tapake. Nasaba iyatu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pa mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iyana de napada najamai nasenni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddese'e. Isaliwenna iyaro de nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkada kega nasesuai hadis Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangngi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 30 sebbu. Ah, makkadani, pabbellika balemu 30 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala. Makkadani upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i, kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan. Daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nassosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso te manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe, Pak, de napole ko sapingnge. Tania bettuanganna anu lairekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Nabati. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawara sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere te de na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. To? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnge tu sialina 50 sabbu ko iya tu. Maggerero, to lima nana to. Inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ku judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niasa tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tau iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja talangsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi, iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua, bettuanna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori imangnge, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkuani, de napigaui, naccori Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo ko na tuli mabbere kode, apa lelleang napigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lelleang." Ke Nabitta magai? Naseppurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa namakkeda jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija." Tappa, ola tu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange, nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge taccuri. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakammani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, sirakang nappi mattahayya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro makkeda siki malai sirakang, nappa mattahayya paccappureng. Jadi begitu cara menyambung. Tapi onna cidi, berarti langsung dua wala nappaka mattahayya paccappureng, tappa sigilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro? Jadi makkeda, "Boe, mattungka tahayya tu." Iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iyako ulua okki banreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iyatu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, Iya tu talekkona makkunraie dari depan, iya he, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu na padang tenae makkoe, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko Wajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei salisapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro ne beka jaramo nasaleppang sarubanna tau. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapaham. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Tama de imangnge roko, ne de imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi mega meto makkena marajing caramai. Nasa meto mangkalinga pendapata, ka magai nasa gurutta, biasa wangkalinga. Maddawi naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapala wedda lettu yawa. Makkedaka, ga memangngi. Nasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panrita yolongi imangnge, iyanatu tau la yolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni. De nase'e, biasa mato baca. Deni wapalai. Tapi iya haddese sah. Siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan haddese itu. Haddese laomi masigi e. Nah. Lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti, matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili, de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu, tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddese makkeda, nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja ka. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna moaleangnge tidak. Ngaja na kumunrine mang, Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako suku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cai mopi maju. Cai Kosa pertama padahal itu disuruh mancaji imam, disuruh maju. Ini gaga matu awe. Bela boleh bola. Ketellu meni tu jongkang. Alat kedua untuk tanre apala. Pertamanya makkunrai itu monriwi. Sa pertamanya roanewe yoloi. Makku itu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De itu roko-roko maneng sambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan memberitahu engka apa. Kan makkiro. Loki makkada pekko-pekko imangnge lai setting. Okoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi meni sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Jadi to tu nawedding ko makkeda madodo. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah. Tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. Makkeda iyaro tolloe, tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saat pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo. Manessani mulolong. Si ulama jame, iya ko sippa dua mi, anrenna imangnge tonroi. Aja monrinna. Iyanna makkunraiye tetap berdiri sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe yoloi cedde imanna. Makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi nasisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere'na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magi ro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilakkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak, pole Misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, de dipersilaka, tepalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpai dota, subuh, subuh, misalnya, misalnya. Ayo, Allah, de, makkeda Imam Malik, Imam Syafi'i, gettengi. Magai, de nawedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu pe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko de na kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makko tu Imam Syafi'i. Wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de na kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah de na kunnu, maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Itu pun idi makkokkoe, tatangi tamu, tatitakku. Ah, iya namanya kah? Ah, itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, ah, maderri itu masalah. Depa nadapi wakko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi, atau matengnga ladai. Tuli monro di mana-mana wae. Aga mana nabaca ya, ah, itu sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natteang Nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak. Watte lasuna yanre. Iya rae lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أجمعين. Bapak Kapolsek, yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah. Mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan Saya hormati dan saya muliakan. Bapak dari sempat hadir kita. Bapak Lurah seluruh tokoh masyarakat, para alim ulama, ilmu yang membacakan ayat suci. Al-Quran dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Masjid Al-Ansar Takkai. Ibu Majelis Taklim yang sungguh sangat luar biasa. Dan seluruh dengan tanpa terkecuali yang semuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal hasbunallahu ni'mal maula. Sining Puang Allah Subhanahu itu yasengnge sempajang, de' najemputa siolongi Puang Allah Ta'ala nappa na ibadah salat. Iya ibadah hajita melalui malaikat perintah malaikat Jibril juga toparo pemeng passidekka. Sa juga melalui, tapi iya Nabi mangolo ri Puang mai. Begitu. Pai alma sallallahu dalanna dua tellu. Keselamatan umatku adalah sholat. De toga yang ka dosana nakennai hukum de najamai anakna. Puasa de napasusakke, tanamo mamalla tau matoa. De napadakan, tapi iya ko sampai maka orang tua menjawab. Iya misi di memang magai medi makata makkeda Nabi tahul jannah. Iya tu bukkana. As-salatu miftahu kulli, pabbukkana. Sibawa deceng sori monri. Iya ko tunga linona tau pajanna. Pak selesai pi urusakku was. De napahangi ro, selesaikangi. Iya ko selesai. Makanya ale malebbina Nabitta noloi pasti sempajang. Pak bu semua itu missengi narekko loiwi dua tellu masalah yang bahkan narekko mata la pabbura. Iyanatu arihna ya Bilal. Wahai Bilal, istirahat. Kemudian Bilal sempajangnge tau dasar, melo ijama usaha. Melo kamaki aja sunna duha, ikali sholat sunna rawatib, sempaja parellue, aja na tu sholat la, tu sholat sunna duhai. Nasaba narampe ale maligi jang, sidinna ri dua passa asa, maka impajangi sibawa ibellisi. Dena ibellisi massempajang, ganggui ibellisi. Siapa yang melakukan salah satu dari, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup sholat bersama dengan kita yang istirahat, istirahat, tak sholat sunnah. Engka tu sempajang sunnah WA, rakaatnya yang jaci diberi salam. Mas, namas dua rakaat jama. Iya ko tulle jama siratu, iya ko tulle jama ratu, ri sesena pajang, kecuali engka wettu nappem ri massempajang. Ri wettu muba gangka menre'na sireppa. Yang ketiga imonrinna asar ri wettu macalangka labu sisenna sesudah sholat. Nappi ri massempajang, bettuangenna de nawedding wettue kecuali na menurut besar ulama, sholat engkani ko de gaga saba'na biasa sempajang jatto mate. Ya sunnah na musafir. Narekko jamero wettuero. Ni matanna so iya tiasa nasaba onronna setangnge. Makkoro narekko macellai matanna soe gangka labu sisenna. Pai saki menne melo hari berubah warnanya menjadi engi nabitta yonro. Nasaba iyaro wettue onro tangnge iyanatu ni setan. Koni Pak Ustaz ko terlambat ka? Nasara dena imonrinna sarae sanna ko nappe mejjamai. Nasaba iyami nasarae ko makkiro, tajamai, aja tapa engka esa, makkedai Nabitta, siapa yang masih mendapati satu maka dihukumi dia sholat waktunya. Nah, tettongi awakni te, na to massempajang asara, nappa bang mangaribi tau na terhitungi terjama. Magai, maka dihukumi sunya, nasaba manna engka namo maniha ikkona tapaida. Itu tau lambat-lambat na ijama, maka itu sudah tidak. Tidak. Engka boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Kerjakan agak larut te asera, tette 10. Tapi denro istilahnya kekajian ceramah. Kemudian ada khataman Quran, diundur. Apa magai? Pura na missa malala-lala jama. Pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabat kita. Kene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru isa yang terbaik. Ita pahang mega tu tau iya nape, kongka pak dakwah mangaribi isa, madosai. Padahal turu lebih afdal ditarik sedikit ke belakang. Sesena jama deceng na jama. Kaga jama onrong tuli mi baik kita bisa di awal waktu. Kita tahu hukumnya ini. Iya ji sempajang mega kaidah banyak. Mega apa kasih tu batena massempajang. Dewa pak mungkin de tapi boleh dan harus untuk nasaba pajak de to gaga tau sukku. Raka to tau sukku angka te bacana mi. Iya ko paringerang sangka memang to sewa jamanna, tabbere te, tuli mallau lisu, rang sandala mola matu ko massu ko maru piso monna e. Nappa gai, na jama-jamanna carana tauwe na lesse makkeda tanrita ro, tangi pe marrewa lesse, ro salah dalam agama. Atu dari segi. Iya aja takkade range de na husu, iya matterru-terru ina husu, dan de na husu tu. Iya ko lesse itagattangi pako to mamotoro. Biasa iya na lesse calagana pallempusi. Iya na tingge na iyaro maringerra takkalupa yaseng salah satu usaha untuk nilai ni Puang Allah. Ento apa iya Puang Allah Taala madduka umma nalolongeng sigi natama kode ento kongka tau bapi te nengka tu apa lao tu bange papi te nengka pinengka iya na batte nengka mata jauh wettui dari kemudian seperti cahaya bulan ri sesue. Tapi iya bahaya kita sipulung perlu kase lettu menne massempajang 20 menne bangka. Ini bantu makkunrai disunnahkan agak tertang ke masjid. Aja tamasija ladde. Pa iga ladde icurita matu. Pa makkunrai mega-ega bicaranna, sampai makkulu-tulu makalelleang, ade we mancaji nippi makalelleang kunrai mega tulu-tulu minggu. Maderri lalu tulu makalelleang tasiwenni, oto nasui majasa di magai na Tidak terkabul, dia harus komunikasi. Di mana ngalelena ko motoi? Tak, napaggurui Aisyah. Makkada iya ko mubaca mui subhanallah katellu, Allah 34, tadde mape ditakkomu, ternyata itu kunci supaya wanipi buruk. Kacu makkunrai matu. Pangka meto tu matanrei manipi timu riasena manenna tu. Iya ko mompai magala paujai bali bolana. Penting usampai, usampai dah. Ari langgai, ayo mabbere sellau, tappa mabbere sellang tokki. Aja, bere sellang lao adio, na atau idi nasaba kapang masselleng, ayo lo. Agae, purapi maddelleng lao abio i alena, "Assalamualaikum." Tapi malaga nalaiolongi, terutama ko mattarawe. Allah sallahu billa aja. Engka pabbere jama, ulunna, kega pabbere jama. Yang pertama, meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge, meddangngi imangnge tokkong. Atau meddangngi, maka mang usahakan purapi katabber bar, yang penting mang. Yako makkedani Allah, mengka toje ampe ladai Allah. Aduh, kata Allah. Lessinna dari makkeda Allah. Weh, dega kajili-jili. Magai. Ipake moi batena imam. Apa iya tu Imam Malik pole bolana ka memang najena pettu massikkiri maringerra. Langsung bammi kata sumpu memanni nappa lettu. Iyo, maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi weddikko to makkeda, Allah, okkoniro, iniakan usolli farda salati duhri. Okko patama. Tapi ri sesena tau de namajatta, makanja ko ipalaiolo iniae, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majatta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkiro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Iya narekko de tamajatta, tamai. Apa masalah-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Tapi, iyako de tisseng mabbasa Ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese' essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pa mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iyana de napada najamai nasengngi tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengngi, narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddese'e. Isaliwenna iyaro de nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengngi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangngi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de'e nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Tellu na 10 sebbu. Ah, makkadani, pabbellika balemu tellu na 10 sebbu halala karena Puang Allah Ta'ala. Makkadani upabbellini baleku halala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi e, nappa berbentuklah dia daging, itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memang daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Cica sitaung. Cica atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa weddingngi gere. Na assosso te manre daging. Pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe apa, de napole ko sapingnge. Tania bettuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama si Ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de' wattiangngi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tede na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. Do? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga, nasa 30 sabbu ko iya tu. De' na bismillah. Gitu. Nasa siaga, nasa 2 kilo sitangnga tu sialina, 50 sabbu ko iya. Atau lima. Inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, de'pa utama ko judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niasa tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebbo ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi, iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkoi bettuangenna sala-sala iyako dua. Nalellung iya tu. De nacuala itu alena. Apa? Nadapi talaleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, lai kode, lai pakkoani, dena pigaui, naciori Nabitta, pura manis mabbere sallang Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lai laporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelleanna pigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lelleangnge." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de, pura mani mabbere sallang nappa namakkeda de jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni ya." Oh, nalellungi sija. Tapa. Ola tu naparoko, napatoko, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura si iyaro masih malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada, udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala, nappaka mattahaya paccappureng. Tappa sijilingeng itu. Nah, ini penting. Karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda boy mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala pahalanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega, makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iya ko pitai ulua'na makkunrai, batal i sempajang. Nasaba pitai auratna. Iya arewe namo pita maneng ulua'na, de tona batal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka ima de nasongko, de namarigaga menjadi imam. Nah, ya toh? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iya tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, ko na makkunraie dari depan, iya, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko wajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko suki sali sapa'na, itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Biasa melekat, sujadang, ya, ke sana, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau sali sapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei sali sapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapalaiyolo limatta. Yolona sali sapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro laiyolo. Syuk. Iyo poro ne beka jaramo nasaleppang sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, na masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega. Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju, ketu. Biasa kan untuk tau pak nasaba ustaz, engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi mega ni ustaz pasalai, meto mangkalingi pendapata, daku tau makena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo ki memang. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tappa wedda lettu yawa. Makkedaka maga memang naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, de ni wapalai. Tapi iya haddese'e memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti, matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili, de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu, tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko imang naroko. Padahal engka haddese makkeda, nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatonna api neraka, ganti kepalanya dengan kepala jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka to massempajang makko tu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge wedding ipalla-paleng, tapi doccilitta mi mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja ka. Engka tau makko tu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mo aleangnge tidak. Ngaja kumunri memang Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako siku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai laiyolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cai laiyolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta laiyolo, cai mopi maju. Cai lako sa pertama padahal itu ni suruh mancaji imam, suruh mi maju. Aga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi. Maga na katalu meni je tu jongka. Na matanre appalanna mulolongengnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makadua na ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai sibalikangngi, imonri tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai itu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabilang appalang, matanre itu sabbelah kananna imangnge, sebelah kiri, nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Yaitu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus ya sebagai syarat. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng ni massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 meter. Sidi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah. Tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja mo makkeda iyaro tolloe to ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saat pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa dua mi, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanja ko sikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi nasisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bami. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko aja no podang. Ko ajo, laoka siwa uleppang. Iwajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okki katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo, pak naissemmo. Yopo mi apa napakkulle pang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Ya katabbere na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro, wasengi roko ni wena ulangiwi. Tapi iyaro makmum ti memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi, aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu. Tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmumna. Itu ampai sitonga. Tapi bacamu narekko deni soro ko mancaji imang, saba magai, engkapo tu tau bacana na imangnge, deni soro nalena mataru-taru la yolo. Makkeda Imam Syafi'i ko makku itu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak, pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, de dipersilahkan, teppalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpado, subuh, subuh, misalnya, misalnya, Allah, de, makkeda Imam Syafi'i, gettangi. Magai, de nawedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah, nasaba magai. Engka tu istilahnya kaidah yang dipakai di masjid itu. Itu biasa ngada, iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Syafi'i, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tanteng tong. Tangi tamu, tati takku. Iyana, iyana maega. Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana napperroko. Makkuaro ettana nappettokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torrokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi atau matengnga ladai. Itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natteang Nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata, Pak. Mata nakacau. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa dan undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah sholat. Iya ibadah hajie nappa lalo Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo tidak. Puasa juga itu melalui peran Jibril. Tapi jange Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iya sampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah sholat. De' to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de' najamai anakna, hanya sholat. Iya, ko de' napuasa, de' napassu sekke, de' anakta namo mampu, icalla tau matoae. De' nappasekka anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iya ko sempajang wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawab. Iyami siddie ibadah memang pokok. Nasaba magai mega kaitang agaga nroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-sholatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-sholatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng sore monri. Manyameng tutunga linona tauwe suroi pakanjaki. Pak, mega to tu tau, Pak, naseng salah sebuah sempajang. De' napahangi ro makkeda iya ro urusangnge ni. Iya ko mesai urusatta, jamai. Makanya ale lebbina Nabi Ta'ala no napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai. Sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, pabbura. Iyanatu arihna, wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kamu Bilal untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iya ko melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki tahajud kama, sunnah duha iqamatki, kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail iqamat, untuk sholat sunnah duha kamat, magai, nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau iqamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggu ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu keduanya, bettuangenna, iya ko de nabang cukup iqamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat, sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak, engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak, sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Iya ko tulle jama 100 rakanna, jama 100. Iya ko tulle jama 200, tajama 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe, gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyanatu yaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko narekko macellai matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge massompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assarae sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assarae ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, makanja ladde. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama. Pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, "Dikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddawa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomiro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro piso monna e, pura mogo. Nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomiro jama-jamanna ro setang la temmamukkaro. Untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettang pemerrewa, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupamo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kilo massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bange pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sange tau malela, depa nabatta nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai, maderri tellu kase lettu. Nah. 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita matu. Pa makko memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napaue mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tassiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iyako mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng peneddi takkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memeng, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Teppa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka, yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongi pu imang. Iyako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makalelleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang ketua, ketua makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwe lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Weh, magai. Wedding sa ipake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memeng najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo pu idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada, Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de'e namajatta, makanja ko ipalaiyolo inia'e, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majattae, makanja ko tamai iyaro lapasna nia'e, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkoiro nia'e ilaleng. Sehingga de nallapaleng nia'e, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajatta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nappe usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de tissa mabbasarae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga me tapake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese' essah. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangnge silahkan. Iya de namalkangngi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pak mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te salah maneng. Iyana de napada najamai nasenni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Shollu kama raaitumuni usolli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengngi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkada kega nasesuai hadis Nabitta makkada, "Shollu kama raaitumuni usolli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji iya nengka tau massempajang, kui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya ko kui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya ko kui nataro de to nasalah, mallempu bawangngi de to nasalah, magai engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah, tau de nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye, baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkadani, pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala. Makkadani upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso, ciceng sitaung. Ciceng 6 uleng atau 1 kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na esso-esso te manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokko apa, de napole ko sapingnge. Tania bettuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokko to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rena mana baik. Itu? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere te de na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. Do? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iyatu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnga itu sialina 50 sabbu ko iyatu. Maggerero, tuli manna to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, depa utama ko judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkong na imangnge. Aja tosi talellungngi, tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua bettuanganna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccuri mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, lai kode, lai pakkuani, de napigaui, naccuri Nabitta. Pura manis mabbere sallang Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lai laporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelleanna pigau. Biasana mallellung mi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta, ilapor, "Ya Rasulullah, engka sijama liang-liangnge." Ke Nabitta magai, naseng purani lao kode, makkeda, "Dua, dua, isalai yako, dua." Jamai, tapi de, pura mani mabbere sallang, nappa na makkeda de jamai. Makkeda Nabitta, "Dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu." Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni ya." Oh, nalellungi sija. Tapa. Ola tu naparoko, napatoko, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro. Engka tau panrita makkada, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tapasigilingang itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng lo. Jadi makkeda, "Boy, mattungka tahayya tu." Iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega, makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iya tu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iya tu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettengi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iya tu. Tapi de to gaga ko ajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, ya, ke sana, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau sali sapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei sali sapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona sali sapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro ne beka jaramo nasaleppang sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapatta, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng metto mangkalinga pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memenna. Iya ko suju i naseng lolo-lolo, tappa lo wedda lettu yawa. Makkedaka, maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga, demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasalah haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili, de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu, tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddese makkeda, nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, weddingngi palla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja ka. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mo aleangnge tidak. Ngaja na kumunri memang Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, iya ko paleppui sikuna papaddiri, sujud sina sama ko suku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu ciai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau ciai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cia mopi maju. Cia lako sa pertama, padahal itu disuruh mancaji, Mak, disuruh mi maju. Aga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi e. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongangnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya katigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunraie tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai syarat. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iya ko engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi meni sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe, tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pi tena luppe tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masigi engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamaah, iya ko sippa dua mi, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iya naro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allah. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere'na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magi ro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napahang makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkui tu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilakkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak, pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, deni persilakka, tepalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpano ta subuh, subuh, misalnya, misalnya, ayo, Allah, de, makkeda Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu pe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Syafi'i, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tanteng tong. Tangi tamu, tati takku. Iyana, iyana maega. Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri itu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai, tuli monro di mana-mana wai. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya rae lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra, wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina, wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalalommi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de nappassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De nappassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku massempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai. Sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup iqamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istiraha, yasengnge istiraha sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, ta dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assara'e sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assara'e ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama. Pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, "Bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddakwa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomiro bawa jamanna, iya napura nakatabbere tae, tuli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu koe, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro pisomu onna e, pura mogo. Nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomiro jama-jamanna ro setang latang mammukkaro. Untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iyako lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkeda ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iyana lesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kila massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana. Ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bangnge pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sangnge tau malela, depa nabatta nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkeroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memang tiharo dasarna memang tiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napaue mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng penedditta komu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memeng, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Penting usampaikangngi, makkeda iyatu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongngi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka, yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkadapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongi pu imang. Iyako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makalelleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang ketua makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Ah. Weh, magai. Wedding sa ipake iyaro narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyo pu idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada, Allah, okkoniro a, iniakang usalli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de namajatta, makanja ko ipalaiolo iniae, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majatta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkiro niae ilaleng. Sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajatta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de tissa mabbasa arae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga me tapake. Nasaba iyatu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pa mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iya na de napada najamai nasenni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka tokko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkada kega nasesuai hadis Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangngi, de to nasalah. Magai, engka maneng modal lelena. Tapi kega salah? Tau de nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 30 sebbu. Ah, makkadani, pabbellika balemu 30 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala. Makkadani upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i, kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, atau modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nassosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tae manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe, Pak, de napole ko sapingnge. Tania bettuanganna anu lairekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Nabati. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkedama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere te de na bismillah. Nagere ko 30 mi sebbu, nalokko pani na narekko ulunna. To? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkeda siaga nasa 30 sebbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnge tu sialina, 50 sebbu ko iya tu. Maggerero, to lima nana to. Inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, depa utama ko judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamae. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamae, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebbo'ni tau iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi, iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua, bettuanna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori imangnge, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkuani, de napigaui, nacciori Nabitta, pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleang napigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de nallellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama leleang." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de, pura mani mabbere selleng nappa namakkeda jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija." Tappa, ora tu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange, nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkeda, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkeda, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro, makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada, udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala, nappaka mattahaya paccappureng. Tapasigilingang itu. Nah, ini penting. Karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkada, "Boy, mattungka tahayya tu." Iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung. Akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala pelanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega, makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakkoi. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi, iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, ya toh? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iya tu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi? Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, Iya tu talekkona makkunraie dari depan, iya he, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang di bawah ini adalah aurat karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu na pada antenae makkoe, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko ajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei salisapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro ne beka jaramo nasalepa sarubanna tau. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tapala wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, de ni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti, matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili, de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu, tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddese makkeda, nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, weddingngi palla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja ka. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunrine mang, Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako suku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cia layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cia layolo, Pak. Engka di sujadanna igetta layolo, cia mopi maju. Cella ko saf pertama padahal itu disuruh mancaji imam, disuruh mi maju. Aga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu mallala pole bolamu lao masigi e. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongengnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna saf pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya ketigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi saf pertamanya makkunraie tu imonriwi. Saf pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iyako melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iyako engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Siddi mani saf. De to na cocok, sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro, jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge saf pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu saf pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe, tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraie, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraie, iya aroanewe, yoloi cedde imanna. Makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katadderei. Apa ko macawe ladda ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Ya katabbere na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro, wasengi roko ni we naulangi wi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba de nawedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega to makkuatu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang. Masanni alena makanja bacana, de dipersilahkan, teppalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpado, subuh, subuh, misalnya, misalnya. Allah, de, makanya mama imanta sapi, gettangi. Magai, de nawedding yakka imang nasaba magai dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu mpe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko de na kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imanta Syafi'i, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de nakunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah de nakunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tantentong. Tangi tamu, tati takku. Ah, iyanaro. Iya namanya ka. Ah, itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, ah, maderri itu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai, tuli monro di mana-mana wai. Aga mana nabaca ya, ah, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk nattiang Nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, watte lasuna idi yanre. Iya rae lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah. Mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalaloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de nappassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekka anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku massempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunnah duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de na bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyanatu yaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assara'e sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assara'e ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat Isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, makanja ladde. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang Isya, malala-lala wenni nappa najama. Pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, "Dikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat Isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang Isya na tauwe, kongka paddawa mangaribi Isya, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat Isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memang to napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomiro bawa jamanna, iya napura nakatabbere tae, tuli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandala'mu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomiro jama-jamanna ro setang la temmamukkaro, untuk pekkoi carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerrang takkalupa, maringerrang takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupamo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kilo massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bange pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iya sange tau malela, depa nabatta nengka, matajang wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai, maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memang tiharo dasarna memang tiro makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng peneddi takkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongngi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nala yolongngi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongngi pu imang. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makaleleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang kedua, ketua makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwe lessinna, makmum, maderri makkeda, "Allah." Weh, dega kajili-jili mabe. Weh, magai. Wedding sa ipake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyo pu idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada, Allah, okkoniro a, iniakang usalli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de namajatta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majattae, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okko ilalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkoiro niae ilaleng. Sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajatta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nappe usolli fardu. Ah, itu marejing. Tapi, iyako de tissa mabbasarae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga me tapake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge pammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese' essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pa mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iyana de napada najamai nasenni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi, narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro de nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara sholat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangngi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkedani, "Pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkedani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan. Daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tae manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe, Pak, de napole ko sapingnge. Tania bettuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawara sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe? Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nama baiwi. Ento? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tede na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. To? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnga tu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Maggerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, depa utama ko judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamae. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamae, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebbo ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua bettuanna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccuri imangnge, nabalai jolo alena. Nappa nadapi, nara nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikode, laipakkuani, dena pigaui, naccuri Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelleanna pigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de nallellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lelleangnge." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de, pura mani mabbere selleng nappa namakkeda jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni. Oh, nalellungi sija." Tappa, ola tu naparoko, napatoko, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge taccuri. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga Narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappa si mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro, makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada, udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala, nappa ka mattahaya paccappureng, tapasigilingang itu. Nah, ini penting, karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda, "Boe, mattungka tahayya tu." Iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iyako ulua okki benreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iyatu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettengi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko ajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, ya, kesana, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau sali sapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei sali sapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona sali sapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro laiyolo. Syuk. Itu. Yo poro ne beka jaramo nasaleppang sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tappa lo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, de ni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti, matuli terlambat. Purani battai mapeddini alona teka jili-jili, de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu, tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko Pu Imang naroko. Padahal engka haddese makkada, nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyasang, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makko tu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, wedding ipalla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, aja kan. Engka tau makko tu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunrine mang, Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako suku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cai layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cai mopi maju. Cai ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji, Mak, disuruh mi maju. Gaga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lo masigi e. Maga na katalu meni je tu jongka na matanre appalana mulolongange. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya katigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunraie tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iyako melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng mi massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iyako engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi, sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Siddi mani sap. De to na cocok, sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro, jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe, tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saat pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraie, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraie, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bami. Engka tu Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ku iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuanna engka modal lele, iya ku iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi, Pak, uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui kata bere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni, apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli kata bere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya kata bere na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napahang makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mataru-taru la yolo. Makkeda Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, deni persilahkan, teppalena la yolo. Subuh, subuh, bakumpado, subuh, subuh, misalnya, misalnya, Allah, de, makkeda Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu pe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Syafi'i, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tanteng tong. Tangi tamu, tati takku. Iyana, iyana maega. Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai, tuli monro di mana-mana wae. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natteang Nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, wette lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalaloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de napassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok'i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pak, mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku massempajang. De napahang ero makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai. Sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de nabang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakaat. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, salat engka saba'na. Iyami ko de gaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyanatu yaseng tandu setan. Nasaba onroanna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe, gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onroanna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assarae sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assarae ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama. Pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, "Dikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejjing napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, ko engka paddakwa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge, maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallao lisu ni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro piso monna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang la temmamukkaro, untuk pekkoi carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru inahusu, dan de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupamo. Engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kilo massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Gitu. Apa iya tu bangnge pangolli, iya ko bappi te nangka berarti tau kuttu apa yolli pi nangka. Itu. Iya sangnge tau malela, depa nabattai nangka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki, tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memang tiharo dasarna memang tiro makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam 1 minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng peneddi takkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sampajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongngi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongngi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka, yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkadapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongngi pu imang. Iyako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makalelleang, malampe ladde i ana, Allah Akbar. Yang ketua makkuaro nappai mallalang. Engka, nengka to tau pakliwa lessinna, makmu, maderri makkeda, Allah. Aji cobe. Weh, mage, wedding sa ipake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyo pu idi, maega curita jaji. Tellu bata pelo cappu. Nappaki tama, langsung Allahu Akbar. De name jaji. Iyanatu ampai, okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda, Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okkiro ipatama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi nappaki katabbere. Tapi iya tau majettae, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okkoi lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jadi, okkiro niae laleng. Sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape usolli fardu. Ah, itu marejing. Tapi, iya ko de tisseng mabbasa Ara'e ri lalenna nia'e, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iya tu nia'e tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iya ko engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese' essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iya ko meki matennang. Pa mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkeda, "Shollu kama raaitumuni usolli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iya miro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengngi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadisna Nabitta makkeda, "Shollu kama raaitumuni usolli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro, de to nasalah. Mallempu bawangngi, de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 30 sebbu. Ah, makkadani, pabbellika balemu 30 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala. Makkadani upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, atau modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe. Iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi e, nappa berbentuklah dia daging, dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokko apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa weddingngi gere. Na assosso te manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokko apa, de napole ko sapingnge. Tania bettuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokko to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattiangi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere te de na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. To? Pagere ayam potongnge. Oke, sena darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iya tu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnge tu sialina 50 sabbu ko iya tu. Maggerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ko judul ini. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niasa tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi Fatihana imangnge, maka massebbo ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkua bettuanganna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccuri imangnge, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengnga laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkuani, dena pigaui, nacciori Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lelleanna pigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de nallellung. Na bettuanganna selesai sisapi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lelleangnge." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yako dua. Jamai, tapi de, pura mani mabbere selleng nappa namakkeda jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, "Wai, raka kedua ni ya." Oh, nalellungi sija. Tapa, ola tu naparoko, napatoko, nalellungi mange napa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkeda, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkeda, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappasi mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng. Tapasigilingang itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda, "Boe, mattungka tahayya tu." Iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega, makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki benreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi, iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, do? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal, yolona sadanna, nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettengi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko ajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunrai iye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Asy-Syafi'i. Atau sali sapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei sali sapa'e ko watakkale. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona sali sapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro ane beka jaramo nasaleppang sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iyami ko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tappa lo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai to panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, de ni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili de piga mubba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu imang naroko. Padahal engka haddese makkeda nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge, weddingngi palla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro, ajarkan. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunrine mang, Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako suku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cia layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cia layolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta layolo, cia mopi maju. Cia lako sa pertama padahal itu disuruh mancaji, Mak, disuruh mi maju. Gaga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lao masigi e. Maga na katellu meni je tu jongka na matanre appalana mulolongangnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkaduae na iya katigae. Untuk aroanewe, iya tosi makkunraie sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunraie tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iyako melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bangi tu kiri. De tu gaga melo koro, ko maneng mi massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iyako engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi, sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Munri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Siddi mani sap. De to na cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge saf pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu saf pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkeda iyaro tolloe, tettong ko barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko niko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kira pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bami. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuanna engka modal lele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni apa naisseng mo. Yopo mi apa nappakku leppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabbere na Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro, wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa taniapa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mataru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak, pole, misalna engka pole Juppandang, masanni alena makanja bacana, deni persilahkan, tepalena la yolo. Subuh, subuh, bakumparo, subuh, subuh, misalnya, misalnya, Allah, de, makkedai Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu pe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Syafi'i, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tantentong. Tangi tamu, tati takku. Iyanaro. Iya namanya kah? Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana napperroko. Makkuaro ettana napettokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri itu masalah. De'pa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkonna. De'pa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai, tuli monro di mana-mana wae. Aga mana nabaca ya, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natteang Nabitta lao masigi'e tau purae manre lasuna. Iyopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, wette lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jemput langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappa laloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de nappassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De nappassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok'i. Nasaba magai, mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pak, mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku wassempajang. De napahangi ro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai. Sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang. Bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de nabang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istiraha, yasengnge istiraha sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunna, yaseng sempajang sunna mutlak. Sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakang. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe, gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onroanna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onroanna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assarae sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assarae ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnga'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama. Pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddawa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge maega kaidah. banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang. De wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomiro bawa jamanna, iya napura nakatabbere tae, tuli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu koe.